I-SIU yeyesithandathu kwaye yandulela ingxelo yophando lokugqibela yelicandelo phakathi ko-April wonyaka ophelileyo uzokutsho ngoJuni walo nyaka. Inkcitho ye-COVID-19 ifikelele kwi-R138.8 billion kwiikontraka eziphandwa malunga nobuqhophololo norhwaphilizo ezi-R14.8 billion. I-SIU igqithise ezixabisa i-R1.9 billion kwibhunga elikhethekileyo ukuba zibekelwe bucala kwaye kubuyiselwe imali elahlekileyo. Chair, we thought it appropriate also that we just show this picture. You'll see there that most of the expenditure has been spent at a national level, and this would mean national state institutions. And those institutions, in terms of this data, about 101 billion has been spent to those institutions, followed by provincial state institutions at about 32 billion, and then followed by local government at about 5.1 billion. I-SIU ithi belukhona uxinzelelo lwezopolitiko kwindlela ekunikezelwe ngayo ezithenda nanjengoko beqala kufunyaniswa amagama enkampani phambi kokuba kulandelwe iinkqubo ezifanelekileyo zokunikezelwa kweethenda. Olphando lukwafumanise ukuba nangona inkcitho eninzi yenziwe kwii-arhente zikarhulumente kazwelonke, kodwa uninzi lweekontraka ezifunyaniswe zikhutshwe ngendlela engafanelekanga zikwii-arhente ezikumaphondo. Now we show on the extreme right just how we have dissected the 14.8 billion that is under investigation. As the committee would see, that the investigations actually reflect that most of those irregular contracts are in the provincial state institutions. Kulindeleke ukuba ingxelo epheleleyo ye-SIU inikwe umongameli Cyril Ramaphosa ngoLwesihlanu kule veki.